Wel, mae ni'n sylw ni nawr ynghylch y Defaid. Mae un o fridiau cynhenid hynaf Prydain, sef y Suffolk. Ac yn ei cadw nhw ers y cryd mae Gwen Price o Langado. Croeso Tony Gwen. Diolch yn fawr, Meinir. Mae'n braf i fod yma. Ydy, yng nghanol y glaw ar hyn o bryd, ond i dal i wenu, felly mae hwnna'n iawn. Ydy. Ond o ran y Suffolks, ti wedi bod yn cadw nhw ers blynyddoedd erbyn hyn. Be sy'n mor arbennig amdani nhw? Ers i mi cychwyn y ffermio, nes i jyst cadw'r Suffolks achos ni'n gweld bod hi'n dafa dda i magu. Be sy'n mor dda amdani? Fi'n credu bod ni'n gallu bod scanning percentage eitha uchel a bod ni'n gallu cynhyrchu'r o'n asgwr yn da gyda fe, so mae'n cynhyrchu'r o'n tew yn eitha gyflym i ni yn y flwyddyn. So. A maen nhw'n un, wel, byddwn ni'n meddwl i fod yn un o'r rhai gorau am dyfiant yn dyn nhw. So mae ymchwil wedi mynd mewn i hyn, yn dangos bod nhw'n tyfu'n gyflym, a ti'n gweld hynny wrth bod ti'n cadw nhw'n dwyt ti? Ode, maen nhw'n gen i'n drwm hefyd, so mae llai o waith yn nhw ddod mlaen, a wedyn bod nhw'n cael y bwyd, maen nhw'n dod i'r pwysau mlaen a tyfu'n gloi, a mae tipyn nhw wedi mynd wedyn erbyn y haf. A beth nhw yn reiddiol yw croesiad o'r Norfolk Horn ar Southdown. O ti'n gwybod hynny? Na, ni ddim yn gwybod hynny. Ni ddim yn gwybod nhw'n croes, na, ond... Yn reiddiol, ti'n mynd o'n yn amlwg, blynyddoedd. Na, maen nhw'n defau cryf efo, yn coesau cryf gyda nhw, asgon cryf dyn nhw. A drych ar pŵer sy'n y cylch erbyn hyn, efe? Ie, tiw, byddwn ni'n jobyn anodd iawn gyda Peter yn ei heddi i dod i nhw'n i le. Mae yna bwysau fan hyn, yn dys e? Ie, mae Defaid Suffolk maen nhw'n anodd iawn i drafod hefyd, maen nhw'n defau'r fawr fel y fe, ti'n ond, efe. A beth sy'n ddifyr am rein, ni'n gweld yna wahanol ffyrdd o arddangos a pharatoi y gwahanol brydiau. A dar Suffolk, maen nhw'n licio rhaid bach o spray tan arnyn nhw, yndyn nhw? Oedden, bach o lliw i gael jyst tynnu nhw mas, i dangos y pen, i dangos y coesau. Mae coesau cryf dyn nhw mwyn dangos a dangos y siap dan o'r bola. So na, bach yn o gyd o gwahanol lliw, bach dyn nhw. O, mae brwyau ddeian nhw bod na, dwi'n se? O, se. Mae'r un tywyll yn glamp o chwr tal, yn dwi? Yr un sydd wedi cael ei liwio mwyaf oren. Orange, ori, a mae coesau fe'n ddi, mae'n dangos mas. A'r un cyntaf i gael ei ddal, efe? Na, ydy. Felly mae'r beirniad sy'n dda yn gadael nhw fynd i weld nhw'n cerdded. Mae hwnna'n bwysig achos maen nhw'n dangos eu hunain yn naturiol wedyn. Dyw'r arddangoswyr yn methu twyllo neb fel yn dala nhw'n rhyw ffordd arbennig. Fel yna maen nhw'n ei ffyrdd naturiol yn dyfa? Ie, mae rai pethau, mae coesau nhw ddim cweit yn iawn o pethau, so mae'n rili bwysig bod nhw yn dangos nhw mewn o'n y cylch yma. Ond na, maen nhw'n gwneud job yn da, maen nhw'n tynnu ymlaen. Peter Derryman o Dyfnain sy'n beirniadu. A mae yna dipyn o ddefed gyda fe ei hunan yn dysem? O, se, lawr yn Devon, ie, nawr sel wedi bod yn dros y penwythnos yn Lanark a fi cyrio prisiau fawr. Na, beth sydd ddim lan yna ffodus. Ond o'r prisiau da lan e, war e teg yno. Wel do, fe glywes i, 52,000 guinea am un oen hwrdd, a dyma Charlie Bowden a Paul Delves yn prynu'r hwrdd yna. So yna'n ffodus, di hwnna ddim cweit yn rhifau fi, ond na, war e teg yno, war e teg. Ond mae 52 yn lot o arian, 1,000 guinea yn lot i roi am hwrdd, ond yn aml iawn pam ti moyn y gorau, mae'n job i ffindo yr hwrdd yn dweud. Oedden pam ti yn, mae sawl person yn arall yn licio fe hefyd. Mae pawb yn moyn yr un fel arfer ydyn. Wel, am arddangosfa, mae yna bwer fan hyn yn dweud e. Ti'n lli teimlo fe, yn dweud ti, wel, edrych arnyn nhw lawr y llinell. A gwaith trafod yno, i wedi. Ma fe, yn dweud e. Da ni ddim yn licio troi hwn yn hunan i roi ar ei ben ôl i wneud i drad e. Na. Fe cefyd rhaid ni cael cret yn ei hwn. O, bydde, wel, sa'i bod bwysig cynifo nhw, maen nhw'n gwneud good job, so war e teg yno. Ie, glei. Wel, dyna ni. Tra bod Peter Derryman o Ddyfnaint yn mynd trwyddo nhw nawr. Ac yn cymryd cipolwg drosyn nhw am y tro olaf. Wnawn ni gael hoi fach o gylch y Defaid ac dyn ni nôl i weld pwy fydd e'n gosod yn gyntaf yn hwyrach mlaen. A dyna ni, mae yna ganlyniad cyflym iawn, os gael ddweud, yn y Suffolk. War e teg i fe, mae'n sefyll mas. A mae'n glamp o hwrdd yn dweud? Odi, mae'n tipyn o hwrdd, odi. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn. I'r enillwyr. Congratulations! Thank you. Thank you. Yeah, what was it like to be out there? Oh, it's nice, yeah, very good. Let's get them back out and had a good show of sheep, so really happy. And what's the history behind this one? Oh, it's actually Bruce's breeding here, so... So he's won first and second Ingrams? That's it, yeah. They're always coming up on top, aren't they? Yes, they are. It's worth the trip. Bruce, well done you. Yeah, you always do reach the top, and there was this one that was up on top in the Highland Show, but the judge today swapped them around. They were both first in the class, but they mixed the class here, so
the pick between them, yeah, it was good. Yeah? Yeah. And how are the tubs looking this year? Because I think you've got about 900 tubs to sell? Yeah, about that, yeah. So, no, they're looking okay, so hopefully somebody needs their arm. Yeah. Well done you again. Okay, thank you very much. Congratulations. Llongyfarchiadau.